Дорооболорун доҕоттор, аныгы үүтээн проекпытын саҕалаан эрэбит. Оннуттан көрөгү курдук бу атмосфера строительнай компанияҕа кэлэн олоробун. Эһиги иннигитигэр атмосфера компания халыйааччыта Виталий Прибылых. Виталий, здорово. Здорово. Онуттан кылгастык бэҕэн билиһиннэр. Табиһи компаниябыт, строительная компаниябыт атмосфера үлэлээбитэ уже төрдүс сыла. Биһи буоллаҕына сип панелынан именно сип панелынан тутууга направлениялаахпыт. Гаражтары тутабыт, дьиэлэри тутабыт. Уонна эмиэ бытовкалары, там магазинчики тутабыт. Оттон производствобыт былаан эбии панели бэйэбит оҥоробут. Бэйэбит бэчээттэн таһаарабыт. Оннуттан экологически чистай тохторун туттабыт. ОСБ-бытын иин формальдегида Е05 диэн. Оннуттан Обычно били сип панель. Это мен, короче, бу үүтээн туттарбар ханнык ким бир мин үүтээним бюджетный диэн буолтаах буолла дии. Хим бир ону хаамый бюджетный вариант сип панель диэн баар этэ, ону ютубка көрөбүн буоллаа дии. Ону били ким либо таха темир ким диэн этэй? Базар Сэндвич, сэндвич панель. Сэндвич панеллэр игин диэн баар этилэр, ону олор хыналаахтар. Ону сип панель минуһа диэн били умайар диэн этэ. Онтон бу эйиэхэ кэлбиппэр эһини туора пропиткалаах диэн кутта. Это полистирола тухтах антипиреннах самозадухающий диэн. Если источник огня суох буоллаҕына кини умайбат. Например, зажигалканнан уматтын, полистирол умайар, зажигалканы муллара истаххына кини бэйэтэ муллаабар. Умайан бара турбат дии. Умайан бара турбат. То есть бэйэтэ умайан бара турбат. Ау. Атын материал кинини умайа туран уматын курдук. Курдук. Вот. Онотон ОСБ-тын эмиэ пробивай диэн надо буолла вот. ОСБ мен умайаргар буоллаҕына боростой мастааҕар үс төгүл элбэх уот надо киниэхэ например. Допустим, хаптаһынааҕар да. Ага, боростой мастааҕар. Кини бэйэтэ пропиткалаах была ОСБ. Вот. А что пожаробезопасный диэн курдук эмиэ буолар буолла диэтэ. Буолар аха. Дьэ, онон чоҕуна инники ол сиппанеллер оннук обработкалар суох этилэр ол иһин инники барбыта да. Полистироллар ата антипиреннара суохтар этэ. Билиим булааны бары антипиреннаахтар. Онон оннук оттон көҥүллэммэт буолуохтаах, по идее, оннук атылыыр, оннук полистиролу. Вот, ону инне диэбиккэр сылы хадара били чоҕуна кырдьык чахчы сип панель шүөйэбит диэммин тохтаабытым уонна киһи доруобуйатыгар буортулаах диэн эмиэ баар этэ. Ол туохха бичиктэргэ онно эн туох сиэгэдэй. Оттон доруобуйа буортулаах диэн туохтар бааллар, ОСБлар эмиэ формальдегидтэн арахсаллар. Кини 4 класстаах. Е05, Е1, Е2 уонна Е3 диэн. Ону буоллаҕына Е3 диэни билигин оҥорботтор, ону көҥүллэммэт эмиэ. Е2-ны оҥороллор, онно буоллаҕына кинини туоххара туттаҕын. Наружный обшивка диэххэ, отделка диэххэ. Тас өттүтүгэр, дьиэн тас өттүгэр, гараж гарааһын тас өттүтүгэр туттуохха. Онтон Е1-нэн буоллаҕына уже туох внутренняя отделка бассар. Уонна даже детская мебель оҥороллор оннунан. Э, дьэ. Ага. Вообще биһиэнэ Е1. Биһиэнэ Е05, онно вообще формальдегида суох диэн. Формальдегид фри диэн суруктаах. Вообще топ. О, детская мебель оҥороллор дигинде. Е01-нэн, э, Е1-нэн оҥороллор. Е05 өссө үчүгэй буолар. Е05 вообще суох буолла, формальдегида суох. Вот. Иһиттигит. Очоонтон бу проегы атын уолаттарга оҥотторбутум Степан Родионовичтаахха. Онтон көрдөҕөн дебатта. Онтон бу короче таха ОСБ, ону мен били жинақ курдук манна хаптаһанан обшивка баҕарабын. Ха, ононтон шөбаты класс кылааны индиэбик курдук. Шөбата. Томаны таһынан обшивкалык буоллаххына оттон туунан кыны хавла ди. Сиппанелбитин биир өттүлээх, оҕусбута биир өттүлээх. Ис өттүгэр оҕусбун көрөн турар буолар, тас өттүгэр булаан ол хаптаһанын обшивкалыын контура решеткалаан баран, изоспаннаан баран. Но, типа, дишней курдук булаалар дьэ. Аа, курдук булаалар. Эн маны, например, краскалыырын эрэ боллар, бары татаакан хаптааһынан көстүүтэ үчүгэй буолуон баарар буллахаатан. Дьэ. Хайыахха сөп аа. Но, оннук тыгы расхоппут таҕаччы буолла дебата. Аа, тон хас панель барарынан оччукуй уже. Оҕус көҕүрүүр буллаа дии. Но. Давай чанны кына хаha таһын тугунан полистиролынан хаалар. Уната бу верандалыха деңгит веранда бен бүрүппүт. Ол иһин красота кыжык верандалаах хараазыши. Оннук манна ону маны үүтээҥҥэ биир тугар уурарга мал уурарга буллаа дии. Но. Ичеттүүн үүтээн иһигэр мэйдэспэт. Де. Буолар буллаа дии. Отон үүтээн размерын шүйдүк процент берен да. Бес түштээх тем была бывает да? Бес бес кэтитэ бес тен оннаттан үүтээнин ичеттүү буллааны кэтитэ үс сетте он бес онно уһуна бес хача. Либо наоборот. Онно верандан плюс бу 2 метр даҕаны 5 метрелээх. Көрдөхпүнэ бу сороковка муосталаммыт верандан. Так. Акылааппыт буоллаҕына биир эргиир тиит брус, онтон манна эмиэ лафетынан да гына бруунан да гына Акылааттан. Он крышабыт туһунан А, крыша булаана кимнээх фальс иккытылар хайыктаахтар. Булахтаах. Фальсовай клик фальс диэн. Клик фальс диэн. Клик фальс диэн топовой крыша баар буолуоҕа. Так. Оны тобу түннүгүн элбэх гына хатаатым. Второй свет диэби курдук. А, второй свет онно тобу үрдүк баайы манна. Туох буолар манна туох ураанда? Утуйар сир дуу? А, инне аха биле эппитин курдук маннык туох туох курдук баар буолар. Короче, полка маннык короче үөһээлесинсинэн таххан, онон түннүк анныгар маннык хытар сир баар буолар. Короче, таххаҥҥын хытаҕын эбэтэр түннүгү көрө көрө маннык ноутбугунан монтажтар хаһар курдук. Короче, маннык зона баар буолар үөһэ. Кыракый. Полностью маннык хабыллар второй этаж батах кыракый метртэн ордук киһи таххан утуйарыгар диэбит курдук. Элбэх аллахханайын, элбэх буолан кэлэ аллахханайын диэбит Да, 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 да. Киһи киһи батарын курдук. Манна көрдөххө хас киһи батарый? Биир, икки. Та мин былааммынан төрт диэн былаанныбын. Аллараа типа двухспальный киэн хоҥос орон, онон нөүйэһэ тахыахтара Так, то муостабытын икки өттүлээх уже сиик гынабыт. Уже эконом буолбат. Оннук ба. Тома сүүстээх бассар диэн манна мин. Бу акылаатын үрдүгэр лаги уталыахпыт, сорковкаларынан же сүүс биһаннаах. Акылаатын тар, ол үрдүгэр лаги хиталлар, онтон ол үрдүгэр дьэ уже сиик панель мостан тар буолар. Че жус күндүк буолар диэкута. Таһин үрдүүр 18 плюс 15, Но. бэйэтэ өссө 11 курдук. Но. Сүүстээхтэн бу это да? А, тигитер. Бу кэллэ. Оннук. Достаточно плотно это. Де? Бу муостата бачча болор дигин да. А, муостан аа. Оны үрдүбүт эмиэ да? Үрдүн эмиэ маннык буолар, камар эмиэ биир өттүлээх буолар. А, химми крыша хаалла. Аха, манна бір шотка уран баран, изыспанынан баран бір шотка уран баран килип пальсын. Истене эмиэ маннык же. Истене маннык же, но эмиэ биир өттүлээх. Аха. Биир уозбута суох мантака. Аха. Камар ис өттү көрөн турар буолар. Уозбун. Аха. Да-да-да, оннук. Ата манна по материалу расхоппут. Пиломатериалын диye. Но. Сотуу пула. Сотуу Доробо мин дойдум сарсыардата. Диҥэ автокартин рудо пара диҥэ. Үтэннэргэ усын заявка төһөн баар? Үтээҥҥэттэн хаҥар хыыппаланнарыттан биллэллэр ини диэххэ дуу. Ача биир даҕаны үтээн тута иликкит. Бэйэм о комплект оҥоро иликпин. Ача Ата дьоннор интириэһиргииллэр. Бастакы опыт буолар дии. Именно тобу бэйэм баран комплектын тутааһыным бастакы туох буолар да. Полевых условиях туох буолар да. Тиит тиит брусканахха туппутум, акылааппытын, үс эркинин 6 метрэтин, уонна бу биир 6 метрэтин, уонна 5 метрэтин эмиэ. Тиит сыана буолар дии, тохпут тиийэ да бюджеппит иннин. Аатын. Тиит ордук булла дии туохха, акылаакка. Оннук ба? Төрт сыл тутабыз, анята төрт сыл тутабыстан көҕөрдөбүт сиҥаары. Метр алан аҕыстаах биир, икки, үс, төрт манна. Онно манна салҕанар буолар кини биир метрэ. Адрешоткан буллаантан Верандын үрдүтэ, террасан үрдүтэ уонна туон үрдүтэ. Ту үтэн киэнин бэйэтин киэнэ. Полтора гына. Полтора куб. Биир сыл биэһи төгүллүүбүт. Тону хас сортунан хайыххай быда болла. Төрдүһүнэн да гына хайп боло по идее обшивкаҕа барар биир тири эргитэн баран обзорга көстүөп болар быһы. Баран бынып. Биир көстүөп. Иккити сыһыны болur. Антон отуттан таха болан. Отут тиин курдук. Такантан лагыттан бола. Не не. Кэнни тоттах болur. Сүббэ, сүббэ, сүббэ син курдук хотя. Туда-сюда. 37, да. 37 Бес. Бу хин бир маҕаһыҥкан эти маҕаһыҥтан атлаһаргар хин бир суммата халдарыйар бу биһи примерно бу видеоға диэн бит туохтуларабыт примерно суммата хаара барабыт инне ортор а так мен башы олох 290 290 тыһыынча буолла бу буоллаҕына сиибин пиломатериалын обрешетканы Манна все плюстана бутухпут. Тымааны пипик курдук. Ага. Крепеж, изоспан, тисьма. Икки тисьма барыа манна, бэйэм билэрбинэн. Икки тисьма тиийэр манна спокойно. Үс сүүстэн таха короче, да? Үс сүүс буолар эбит аа. Ты грубо говоря, үс сүүһүнэн ылыахха, үс сүүс диэххэ. Үс сүүс. Үс сүүс. Онтон өссөттөн туох буолла ди. Тутан биэрэргит. Тутан биэрэрбит. Ичэн биэрэргит. Ага. Плюс доставката эти уйга баран. Атан мин туох диэххэ Эн бу видео буолан. Среднем этиэхпин сөп. Да, да, да. Олох точно буоннык. Мин манна именно манна баччаҕа туттун диэн среднем этим. Оннук буллаады. Аха. Например, квадратынан буллаҕына бригадабыт бастан тутун алтаттан аҕыска ылы Онньура буолуо туохтара квадратын. Алтаттан алтын дьаллы метр квадрат туталлар. Олата? Толата биһиэхэ манна хас квадраттаахпыт үс сылы хетте он бес, төгүрлүбүт беске дии. Уна сылы хетте бес квадрат. Өссө верандалаахпыт. Пока буланы бээтин төгүллүөххэ бу мана сылы хетте он беһи алтаға төгүллүбүт. 112 тыһыынча бес Онно веранда биллэрисэ. Аа, ты мен веранданы норор тугунан барааччы бонуса мин туохтарын сөп. Оннуттан ол доставка аны маннык. Ага. Манна плюс доставка, плюс веранда. 112 болла, дебит. Доставка мото меня Ойуур быыһыгар туоххай Почти эксклюзив буолла дии. Ону тахал кипа. Ол иһин ааҕарга ыараханда билигин. По трассе чах хайыхха бер. Хантан эрэ гылы Но грузовиктан Ну да типа бэдистээхэл диэн ааҕар хача. Аннан ча. Оннук кубап Ойуу сылалаҕатын буллари. Ти грузоперевозканы аайы хачаада хотя бы да. Бэдистээхэл это бар биэһиҥҥэ дьахтара багар отутка дьахтара хайдах масына олорбуттан. Ти запасом биэһиҥҥэ дьэх дии буллари. Биэһиҥҥэ доставка. Уонна бу үлэм маннык же хааллын. Те 106 12 аҥаар буолла уопсайа. Онно плюс манна мин туохпан эбэн булла материалым диye. Очки булла. 462. Грубо говоря, 500 буолар быта. Халбараҥнаатаҕына да. 462. 462 Бу сени точно яғы. Аха. Бен дэһэп, чен дэһэп. Оннук. Аха. Ол примерно ник аға 500 курдук тиийэр. 500 тиийэр бу. Онтон короб үүтээнин короба. Онтон бу обшивкатын материаллар этэ был. Обшивкатын Да, оны мен крыша мен туспаһа булла де. Крыша мен бәйті Крышан плюс крыша, но то Түтүнлүктери мен хоктар. Ага. Вот сыһай дәмән бу чисто пиломатериал, онна туту көндөө дип курдук бола булла де. Ну, обшивка материала бар, но обшивканан бээн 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 биле тоҕо етенген ону биле грунтовпун баҕарабын, она нормальный краскалыхпын баҕарабын, ол иһин биле ыксала хоох диэмин ити. Оны тиийэр хирбит ыраах, ону билигин хаар уулуннара техника тиийбэт. Короче, ол иһин кылгас каччык бириэмэ иһигэр Аха, аха. Уон алтыска бүтэн кэлиэхтээхпит диэн батта. Үс күн. Три дня, один день айаммыт, хаһан тиийэн буларбыт буолуо. Тиийэн бараммыт акылаатын түһэрэттэхпит. Аха. Акылаат, моста, барыта тутуута. Мин былааным маны, например, бартын комплект курдук оҥорон барабын. Сип панеллэрбин бартын быһабын. Манна барыта быһыллар. Под проем анараа тиийэн тугу охсааны били гына. Максимально бартын манна быһан барабын. Анараатын по факту мен хороҕор балаалааччы. Онно мен оннук гынабыт. Анараа тиийэн туккаракий быһыллан сөп. Короче, былааммыт маннык 14 айанныыбыт. Тиийэн бараммыт, хайдах тиийэбиттэн тиийэн бараммыт акылаатын түһэрэ сатыыбыт диэ уонна он бэһискэ полный день үлэ онтон а вдруг туох эрэ баар буолаа запасом 16 сарсыардабыт баар диэбит курдук диэ запас 16-таахпыт Манна эми ойуурга биир туохпун дьоробун генераторбун миэхэ генератор суох Уонна үс күнүнэн айанныыбыт. Айанныыбыт чугаһаата. Блин, уже ажы материалларгын тохтугун биде. Материаллан быһаттаан хайаан. Сиптер быһаттаан. Акылаады эрдэ 13-го хайыуппа. Тракторга тиэйэппа эн сиптери. Мин сиптерим была УАЗикка, например, баталлар. Мин сиптерим батарабын, инструменнарбын. Лесат дьабарабын, кирлес дьабарабын. Генератор, там, это все, что необходимо. Но, окей. Чэ, күндү оттор, дьиэбит былаана примерно маннык, хачытынан таһаардаххына эмиэ 400 хас буоланы? 462. 462. Хабалта быһа уоттааһынан. Быһа уоттааһынан оннук курдук буолла. Оннуттан аныгы үүтээн проегы кэтээн, манаан биэриигэ лайктар туруорун. Атмосфера компания ссылката аллараа баар. Эҕит эмиэ консультация ылыаххытын сөп. Дьэ, кытаатын доҕоттор. Пока Дорообо.